Allora, Fessitudo vitae, vita, fessitudo, quindi salvete plurimi, omnes, quesunt multiam, videsne, multiplicatore video agens. homines multos ad esse, quod multum miror, sed benes. No, immo multi atsunt, multiam, atsunt, Guerra? Nesclassus verum. est sella. Eratorum et nunc est sella, ergo sunt quatuor. Intergo. Inquoquina mea, optima lux est. Optime videtur in visorio meo, emittere hunc quia ben est. Ita. Horie caelum est nebulosum, atque fluit, quare causa non habeo bonam lucem, ubique. Ego quoque, item est mihi, hodie caelum lactiginosum est nubibus clausum, et ergo, tempestas ben est, id est temperatura, temperies ben est, est calid, sed domi est iam aer frigidus, ergo, iam est ita, neque est mihi potestas demittere rem, quia est communis apparatus omnibus nobis. Bene. Hac septimana post meum negotium potram foras ambulare est calidus. Estiam calidus illic? Ita, plus minusve, possum iam sine multis vestimentis foras ambulare. Est bonum, est bonum. Ita. Mox hic erit etiam calidius. Hic erit calidius, quam ut possimus ambulare foris. Novi eboraci hoc rarius fieri censeo, sed hic in Tennesia aestate tempestas est vere absurda. Ita. Omnium visitandum est, quia semper est frigidum. Sic est. Sed homines in civitatibus foederatis, hodie praesertim vel in loquite de hac re, homines in civitatibus foederatis, id est loquor de statibus unitis, quae dicere, civitates foederatae hic significat contra unionem pro foederatis. Si volumus vocabularium nostrum aliquantum profundare oportet dicere, in statibus unitis suspicor, quia non fit confusi. Nihil hominus, video homines esse valde tristes in civitatibus foederatis. Id est, non dico homines in Italia gaudere et exultare in viis, se dixerim homines in Italia esse laetiores, specie, saltem ore, videntur laetiores homines, habent faciem laetiore. In civitatibus foederatis, in statibus unitis, homines satis cinereo animo sunt, videntur tristes, videntur aegri, etiam quae sunt morbi multi, Ita. video homines sine cruribus, et non est quia erant milites, est quia habent morbos sanguinis. Ergo, est non nihil tristitiae in civitatibus, in statibus unitis. Quod dixit. Etiam homines sunt negotiosi, quare causa non possunt vita frui. Sunt Spiritosem. negotiosi, homines, sic. Divites sunt negotiosi, pauperes tamen non negotiosi sunt, nihil hominum etiam peius est, Ita. etiam tristiores videntur, ergo ii qui sunt negotiosi, verisimile habent pecuniam, sed ii qui immo nihil habent agendum, sunt etiam pauperes et tristes, sic. Et praesertim puto esse rem quae multum observari potest in meridiana parte America,
quia ego ad fui non nullis in aliis civitatibus, etiam meridianis, sed non Atlanticis, Pacificis, California, homines, nullo pacto volo dicere California melius esse quia, non puto hoc, vel meliorem esse, melius adverbialter dictum, puto Californiam habere maxima menda, sed illic homines videntur saniores, videntur valetudine, aliquantum plus frui. Immo hic in Alabama, in Tennessee, in Arkansas, in non nullis locis texianis, de Texia prorsus loquendum est seorsum, quia Texia non est sicut Tennessee, Texia est aliquid aliud, Texia est valde dissimilis antropologiche prorsus. Sed in Mississippi, in Georgia, homines sunt satis neglecti forma, id est homines videntur non curare bene videri, non videntur curare bona vestimenta prebere, videntur tracurati, non curati. Non bene. Curant mores, fortasse, mores solitos. Sic, non curant iudicium alienum, hoc bene est, non dico esse malum, sed non possumus tam multum neglegere iudicium alienum ut incipiamus aegrotare. Hoc est quod ego dixeri. Necesse est tibi gregem habere in quo potes bonum vitam agre, si habes mores tam dissimiles, non potes tende multos amicos habere, bonos amicos. Exempli gratia hic est magister Marcus, Iaretus, ille sunt homines curati, dest. Bene volunt vestire, bene volunt viderim. Magister Marcus it in palaestram cotidie agit exercitia, ille curat caedice videri. Sed multi homines sunt hic in hisce civitatibus, in hisce statibus, qui plerunque nihil agunt totum diem, etiam iurgant ut ponant ut collocent raedam quam proxime ad ingressu omnivendi, etiam ambulare non placet, etiam raeda vehuntur qui eant proxime, raeda vehuntur sempre, et in civitatibus magnis hoc non fieri solet, quomodo novi eboraci veheris raeda male. Hic nullo pacto potes ire, quum modo possumus dice, quorsuscunque, quum modo is sine raeda, hic. Et ego vivo in loco, urbis, proxime, scis, suburbio, ut downtown, in centro ferme vivo, urbis, et possum ambulare non nihil, sed non est lepidum. Potes facas popinas, visitare aut nescio, adequitud hoc. Sic. Salve plurimum, sixte, salve plurimum. Salve. Gratus ades. Et sic, tristitia percipitur, hoc est quod ego dixerim hodie. Hodie volo meditari tristitiam presertim Americanam, quia in Italia homines non videntur habere causas magnas tristitiae. Etiam quia id est laetitiae ignos. Ergo, in Italia sunt multa mala quae fiunt, id est. Quare?
iuvenes non valent in venire munus, o economia Italiae satis male se habet, sed videntur pauperes et laeti. Pauperes, sed laeti. Nos in civitatibus federatis, in statibus unitis, videmur divitiores, ditiores, posmus dice, sed tristiores. In Italia semper fit festum, semper homines ad sunt, semper homines locuntur, colloquuntur. Hic vides homines atomice vivere, sicut individua. In bullis sine contactu, sine commergio humanu. Ita, multi homines civitatibus foederatis non curant religionem, quare causa non habent meta. Sic, assentior. E sed etiam hic ubi imo religio curatur etiam nimium. In tennesia sunt ecclesiae ubique. Etiam pro catholico non dicendum est ecclesiae quia proxus sunt templa. Sed nihil hominus sunt tristes. Et ego video multos homines deditos in religionem tristes, video multos esse nihil hominus tristes. Etiam quia ire in ecclesiam ire hic significat prorsus abere monstrare se esse bonum partem probum statis et bonum. Praesertim in ecclesis, locor de baptistis, locor ita, de... Quae non est bona meta, ecclesias tibi metam firmam habere duan vita. Exempli gratia, nos volumus, lingua latinam, colore, per latinitatem posmus bonam vitam agre. Sunt multi homines civitatibus foederatis, qui non habiant adequit firmum. Quis nam habet adequit firmum? sunt pauca firma, quo plura eo melius an eo peius, id est quia homines qui dende putantia habere multa firma, dende incipiunt... Dende ita. Incipiunt agere moleste erga ceteros. Sed vere hic non videtur multum prodesse religio, ut vere dicam. Video homines agere valde male per religionem ipsam. Video multos homines agere valde male. Suscensentur, sic, de alis sectis religiosis sunt centum denominationes, dende si quis est baptista regularis, non bene est pro illo baptista qui est specialis. Ergo non video religionem ferre metam, hic in hac terra, ego video religionem ferre divisionem. Legendo libros potes meam opinione mores invenire. Exempli gratia potes confessiones Augustini legere, non ecclesias tibi dende portase malam ecclesiam vitare attendereque. Confessiones, sì, confessiones. De civitate Dei. Est opus magnum. Sì, confessiones sunt maximi momenti, mea quidem sententem. Ego, erat in commemoratione, nescio quade causa, sed
Sanctus ille Maximilianus colbe. Sanctus qui mortus est pro carcerato in illo carcere Auschwitz. Et ille sacerdos se immolavit pro patre familias, pro patre familias. Et hoc sunt sancti, proprius sancti sunt exemplaria. Si volumus facere ecclesiam sine sanctis, habemus ecclesiam sine exemplaribus. Sic, dant laetitiam. Dant laetitiam et dant causam manendi cuidam fidei, locor de fide catholica. Sed sic, non possum relativo eloqui de aliqua retam absoluta mihi. Così. Non potes sine exemplis aliquid agere. Sunt homines qui putent se posse e nihilo aliquid creare. Non credo. Confide mihi, mi amice, necessias tibi semper bona exempla habere. Si vis exempli gratia, tuam latinitatem crescere, debes nescio bonos actores legere. Si vis beneloqui, debes oratores audire. Sic, et ergo fit etiam argumentum de hacre, ergo multi, ego non lo dicere protestantes quia ut recte monuit fautor meus mihi scripsit epistulam, il est luteranus, et dixit sed non sumus nos similes baptistis et alis, quae so noli ponere omnes protestantes una. Et ego dixi intellego, neque multum intellego quia vivo in civitate ubi immo aliter res se habet. Ergo dicamus vocatur ecclesia de missa et ecclesia elata aliquid high church lo dixerim non nulli tales videntur sicut ciceroniani. Nunc faciam volatum pindaricum. Est vere comparatio et compendium valde mirum, sed videntur aliquantum sicut illi latinistae qui sunt ciceroniani. Nihil nisi cicero, nihil nisi cicero. Nemo non nisi possunt omnivendium dicere, exemplum. Non dicunt omnivendium, et dicunt quia unus auctor, unus liber. Sola fide, sola ciceronianitate. Hoc videtur aliquantum. Dende scio sunt discrimina, ergo quae so amici mei non lite male ferre quia scio esse multas ecclesias sunt triginta mille ecclesiarum, ego vere non possum omnes eas nomine ferre. Sed videntur tantum modo Biblia, tantum modo Cicero. Quod videtur fieri in Ecclesia Cattolica est, sed est Erasmus, sunt alii, non est unus liber finis, sunt exemplaria in numera, et bene est. Bene. Ergo, ut dixisti, est tut de latinitate. Potest esse de fide, e adem ratione. Ita. Si volumus in angustia ponere latinitatem, ergo limitamus latinitatem uno auctore. Ergo est ut dicere mane momentum, amice mi, ego volo loqui secutus Shakespeare astiquatium. Potes. Non dicam et loquar illo pa. Anglicae?
Angliche. Quidni. Intelligis unus auctor est unum punctum visionis, one point of view. Ita. Etiam si est sensibilimus scriptor, mm-hmm. nihil hominus habuit duos oculos, unam experientiam, unam vitam. Ita. Si volumus in speakere immo varios auctores, Ciceronem, Tertullianum, Augustinum, Erasmum, Calvinum. Vina, vita sine sapore est nescio, est stulta. Ecce est tibi multos sapores conari. Sic, saltem de litteris, de litteris, maximi emolumenti est. Non maximi momenti, maximi emolumenti. Non est idem. Non est idem. Credo firmiter quod dicis, sic, est aliquantum simile. Oportet nos habere exemplari, aquia non satis est habere librum grammaticum et discere plane totam latinitatem. Est pote est, sed non satis est. Possumus etiam discere latinitatem nihil legentes latine. Ut agunt multi polyglotte, sunt polyglottus, polyglotta, sunt multilinguis, homo, dicamus latine, loquimur latine, et loquimus ellenisti, et satis ergo. Multilinguis homo, vult discere multas linguas quia habet sua pretia. Ergo quid agit, vult discere quam velocissime. Si volo discere arabiche, ebraiche, siniche, non curo litteras. Si sum super multilinguis homo. Hyper polyglottus. Dende non potes omnes culturas tenere. Est triste, necas est tibi peritemptim legere ac studere actoribus. Mihi etiam difficile est ponere mentem alis cultibus et culturis, quia volo intellegere bene unum cultum, unam cultura. Non est recula, non est, est libellus et intellego quomodo cogitauerit Romanus. Non est tan facile. Quia sunt tanta studenda etiam intellegere religionem Romanorum est tam difficile et saepius dicitur, est ut graeca. Minime. Si volumus videre religionem primaevam Romanam, erat plane dissimilis, erat cultus animarum, prorsus ut afri, prorsus ut australiani, longe similior erat religio. Et dende commixtio, syncretismus. Sic. Et dende syncretismus factus est de religione christiana, cum religione romana, quod est optimum, non est idolatria, non est aliquid malum, est aliquid optimum, quia illi romani intellexerunt multa. Sunt maximi momenti. Modo revera linguam hebraicam discere, sed apporte mihi lingua latinam in primis discere. Linguam sanscriticam, linguam hebraicam. Possum scribicet plus menusque latine loqui, sed non integro totam cultura. Necessi est mihi per meam totam vita cum lingua latina laborare. Assentior, dico item de me, dico me nihil intellegere aduc, neque aduc satis habeo quomodo loquor. Non dum mihi satis est. Locorne melius quam italice
loquor melius quam italic, quia italic loquor dialecto utens, loquor tusque, loquor etiam multis verbis malis et vulgaribus. Ita. Loquor melius latine, loquor elegantior, elegantior loquor, sic, elegantius loquor. Est ne satis? No, non est satis, quia non ha, careo illa naturalitate, non nunquam. Mm. Si dicimus, oh, come on, man, est natura, sonat naturalite, mm-hmm. sonat naturalite. Latine oportet discere, et mm. non est verum, non possumus, possumus naturaliter loqui. Mm. Loqui. Sed... Potes portase dicere agerum, come on, man. Sic. Etiam quia sunt multa verba sic exclamativa oportet nihil hominus legere, quia in dictionaris, in vocabularis non inveniuntur facile. Vocabularia curata sunt a ciceronianis mm-hmm. hominibus praesertim. Nunc tempestas hic fit pessima, tempus fit pessimum, et pluit, et est obscuritas cael. Malo caelum esse obscurum, quam lacteum, quia ulnerat nervos ferme, caelum lactiginosum. Tua in domo manendum est. Mea in domo. In titulo pelliculae, prae posuisti, habeo responsum tibi. Mm-hmm. Ubi sum, legendo libros, sum in caelo sive in terris remotis. Respegendo meum animum, sum captus memoris, bonis et malis. Est mare memoriarum. Sum ubique. Ubique et nusquam. Ita, rem acut et digisti, mi amice. Ubi es, explica. Ego ubi sum in illo pago, qui videtur in imagine, plane scandentibus herbis tecto. Mm. Pucre. Mente mea. Mente, nunc surrexi aliquid actum, et non memini quid agendum sit, quia habebam aliquid accipiendum. Erat aliquid mihi accipiendum, et non memini. Nihil omnes. Dum sto, accipio aquam. Quia semper bene est abere aquam. Spici. Dum sto. Optimam aquam habes. Habeo aquam commenticiam, quia non est vere figi. Ah. Non tam dives factus sum. Est aqua repletiva. Est lagoena repletiva, ergo replebilis lagena, et semper repleo nova aqua, quae Figi non est. Vita. Ego quoque non aquam illo ex loco habeo. Habeo aquam novi aburaci. Quid sapit? Sapit male. Nescio. Non placet mihi aquam bibere sum in solitus. Tibi placet cocam colam bibere. Ita, sed non est bonum mihi cotidie coca colam bibere. Sane. Nemini bene est. Ulli homini bene est. Civitatibus vulneratis altem sunt homines qui putent, id esse maximi momenti tibi cotidie talia vivere. Scis etiam chemia corporis dat laetitiam et dat tristitiam. Cibi possunt nobis dare hormontes possumus dicere positivos au negativos. Edere quotidie in McDonaldo,
Nobis non dabit laetitiam. No. Non dabit laetitiam. Quia inflammatur corpus tuum concoctione acida. Acida. Acida concoctione. Et eris miser. Eris miser. Com multi homines americani tristes sunt, quia pessime edunt. Mm-hmm. Fortasse inimitio sapit bene, sed post tres, quattuorue mense stende tum corpo, tum corpus aegrotat. Sic est, sic est. Et, etiam volebam veniam petere, quia locutus sum aliquantum leuiter de bello in Ucraina. Mm-hmm. Et, non erat in animo mihi non erat in animo iocari de re minime. Ego soleo iocari de omnibus rebus malis. Etiam in familia mea semper iocabar de morte de rebus, quia habui semper difficultates. Ergo sum humore commodo sum hilaritatis, sum homo hilaritatis migrae. Scilicet non ubaestimo, scilicet non subistimo, quid fiat, neque sum ille homo qui dicat, oh bene est, hoc fieri contra Ucrainam, quia sunt fascista e sunt pessimi. Non, populus nunquam est aliquid, populus est commixtio maxima individuorum. Omnium generum sunt merdae, homines merdacei sunt sancti, nunquam possumus dicere, ah, hoc bene est si fit populo quidam, quia populus estam variegatus, ut non possimus dicere hoc. Populus diversus est. Ego novi russos optimos, novi paucos ucrainos, sed non significat non esse bon. Homines sunt mediocriter boni, mediocriter mali, sumus omnes mediocres peccatores. Deinde sunt etiam mali homines. Deinde sunt omnibus in locis, omnibus in locis sunt boni et mali homines. Mm-hmm. Ergo, nullo pacto erat in animo mihi iocari, neque iocatus sum, tantum dixi me non habere opinionem, quia habere opinionem significat scire melius, scire bene. Niscimus non mihi placuit videre vexilla Ucrainae ubique, quia etiam esse pro non bene est, ergo invasio est malum, invasium est aliquid malum, ergo novi multos russos non sunt canes, non sunt pessimi homines, sunt homines, sunt fratres nostri. Nec esse erat mihi totum certamen discipulis meis explicare. Quidam discipulus dixit, magister, non illud certamen vocavisti invasio. Quare non uteris verbo invasio? Volui in primis totam rem explicare sine culpis, sine ulis culpis. Sed dende per etemptim explicavi quod puto iresse invasionem. Sed nolui dicere in primis A est invasio, tota res est mala, satis est. Intellego, etiam quia est non est certum esse invasione. Possumus dicere mea quidem sentent, etiam facta sunt multa mala in confinio, iam pridem a guberno. Ecco, possumus dicere a gubernum potest esse malum. Donde in guberno possunt esse homines boni, sed populus est populus, non possumus
putare ah ben est hoc fieri quia sunt canes. No, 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 no. Non sunt canes, sunt homines, scriat. Etiam in exercitu germanico nazista erant homines boni, habeo procerto. Mm-hmm. Erant non nulli homines boni. Non nulli. Etiam fortasse plusquam non nulli. Oportet semper videre partem humanam. Quid ageres tu? Id est, sumus ne tam boni homines, ende dum fiunt mala, videmus nos esse non tam bonos sicut putamus. Et, sic, est causa tristitia. Est causa tristitia, sed exempti gratia si dicunt, si nunc fit gubernum totalitarium in civitatibus foederatis, quid agis? Is in car est neparatus ire in carcere. Id est intelligis ne sunt res quae movent magnum studium neque possumus velociter dicere quid necesses nobis nostras sententias explicare aut conari explicare. Bene est. Vita bona est, sed homines non sunt homines boni. Neque sic, fortasse possumus dicere no, homines non sunt satis boni. Quia satis boni. Quia homines aliquantum cum aliquo homine sumus boni. Omnes matri, patri, avo sumus boni. Bon. Et quale sumus rursus sumus mali erga non nullos homines. Mm-hmm. Procerto habeo esse saltem unum hominem in mundo qui putat me esse pessimum scilicet. Sed quali proportione hoc fit? Mm-hmm. Quantum si plerunque sumus boni erga non nullos homines ergo dicimur boni. Sed sunt iu dicia difficilia. Expressu. Salve plurimum, Luci. Spero te optime valere. Ubique sis. Ubi nam sum. Ubi sum. Quaestio saepe mihi fima, sed ubi sum. Aliquid factum est absurdum mihi. Sum in domo, scricet, sed non sum in domo. Ergo, wacabam, sicut scisque avidisti, hanc partem vitae, wacabam in Arizona. Mm-hmm. Ambulabam inter illos cactos magnificos. Et ubi sum. Esne planeta noster. Sunt non nulla loca mundana quae ducunt nobis quaestionem. Ubi est. Ego eram in alia continente. Et nunc sum alibi, ubi sum. Inter tum experrectus sum, et fortasse putabo me esse alio in loco, dende mem massiam videbo, et memnia domi sum. Negatias tibi, semper tuos amicos amoresque considerare, dende potes sequens eos tuam domum invenire. Ubi illa praebentur illic domus est. Ita.
non est locus in quo natus est, est etiam locus cui gratias agis. Ego non hago gratias Italiae multum. Non nunquam sensi Italiam me digne tractasse. Etiam oppidulum in quo natus suum illic ad hoc docent linguam latinam, docent linguam latinam pro senioribus, hominibus, nunquam rogaverunt me, win docere, win agere, si quid fit pro urbe, ubi classica narrantur, nunquam rogaverunt me, semper rogaverunt discipulos illos qui operam darent traduktioni classico modo docent discipulos tra laticio modo non curant linguam latinam vivam non ita nunquam meali cuius momenti crediderunt non sunt latinistae sunt homines qui curent historiam sive nescio est propudium meae urbis me venisse intennesiam est aliquid quod non possunt bene ferre quia nunquam fructi sunt ope meo nunquam fructi sunt mea presentia. Ita. Habemus conciuem qui potest agere Italia, facile. Immo magister Marcus me vocavit huc, extennesia. Mm-hmm. Non sunt Italiae mihi agendae gratiae. Est triste quia universitatibus habent unum morum docendi sive experiendi lingua latina. Necessias nobis scilicet multos modos agere. Exempli gratia posmus occasione libros legre sive loqui. Sed sunt homines qui revera putent lingua latina messe mortuam, stricto sensu. Lingua latina messe aliquid quod non possis experiri. Non est verum. Denesia potes iam lingua latina experiri fruique. Et urbs mea oppidulum meum? Non. Oppidulum meum me nunquam habebit amplius. Mm-hmm. Pridem digressus long gone. Habesne amicos libenter, in Italia? Habesne amicos priscos in Italia? Mm-hmm. Habeo paucos, utuere dicam. Habeo paucos quia absentia mea sequit e medio omnes amicitias futiles. Mm-hmm. Quia si abes et non potessiam versari in festo, non potessiam bibere ceruisiam, ende homines incipium te negleger. Conatus sum dende deposuirem. Boni amici possunt ubique loqui. Exempli gratia posmus iam alis civitatibus loqui. Quia curo te? Curo multa de tua vita. Curo multa de tuo negotio. Volo cotidie aliquid et tuo ore audire. Bonus amicus est. Tu quoque.
Sì. Vere nescio qui dicam non nunquam eis quia Anche poco. ego velim monstrare non nullis habeo hanc stultulam rem qua velim monstrare eis non nullis priscis qui male me habuerunt male me usi sunt monstrare me vivere in loco lepido vario modo me itineratum esse multum vuol dimostrare et ergo in Instagram nunquere aperio cor meum qui avere res stultissima quam narrare vuol aperio Instagram et inquiro homines inquiro homines qui sunt ex oppido meo. Quos sequi cogito. Ut monstrem eis me momentuose vivere. Interesting. Est aliquid momentuosum. Eh? Pote aspe ille qui ille quem vocabamus decoctorem loser et non tam decoxit hoc volo monstrare eis sedende dico cur et nihilat cur sed est ad hoc ultionis voluntas in animo meo volo ulcisci volo vindicare meam dignitatem oculis eis sedende cogito dico sed Nita. cuius Aeno. rei gratia, cuius rei gratia, cui refert. Tocest. Nita, nemini. Paene omnes homines, e meo duceo, non sciunt me posse latine loqui, non sciunt, nescunt, me talia curare. Est mirum, occasione volo fortasse epistolam mitere eis, in qua explicabo meam vita, ad nunc sum magister docio lingua latinam, sed non curandum est mihi, novos amicos habeo, novam vitam ago, quare causa non debeo priscos amicos curare. Possunt Scio illi iam, narrare, sic. qui Ita. Perge quaesu, veniat finem. Omnes homines qui quos cura iam habeo mean vita. Ita. Telle. Sic est, quia vita differentiatur, variegatur, et dende homines non obvios, sed optimos in venire possumus. Benedicti. Obvius homo est ille homo qui obvenit. It est in aula tecum scholae. Portasse fuit discipulus tuan scola intelligo. Ita est. Vende homines variegantur, variegant. Et volutibi narrare aliquam rem est vere cordipandium hodie prorsus nudor prorsus de nudo me ipsum ergo in eram discipulus pessimus scholae mediae eram discipulus pessimus foedus et satis crassus in lo tempore et erat una discipula quam colebam amice neque colebam quia volebam eam allicere aut aliquid ut hoc prorsus putabam eam amicam putabam eam unicam quae me semper tractatura esset digne
non dico optime, sed metractabat hominem neque sacum plenum merda, sicutali, habui pessimos annos, illos annos eran, illos annos pessime vixi. Et finis scolae, finis frequentationis, commerci et usus, cum hac condiscipula. Anno proximo est prosopo biblion, faciliber fit, et ego nescio quinam psychopaticus fecerat, erat lusus in prosopo biblio, in prisco prosopo biblio. Ubi habebas credita, credita, debebas respondere questiones. Ah, interrogo. De alis hominibus, ergo est. Putasne Birronium esse amicum tuum? Putasne Birronium esse formosum? Sic, talia, rogabantur talia. Minime. Erat quidam psychopaticus feci, quia uere pessimus lusus, quisnam ult ludere hoc pacto. Breviter dicam, haec femina respondit questionem de me, et non poteram videre responsione, quia non habebam credita, ergo erat respondendum mihi idea de hominibus. Volebam scire quidnam esse. Orribile, amiche mie, orribile. Aliquid orribile dicturus sum. Erat quaestio haec. Putasne Alexium bene audire ab alis, dest good reputation, putasne bonam reputationem abere, quae responsio erat non. Non. Nocum responsum. Aduc cogito hanc rem, et sumiratus. Aduc cogito hanc rem. Quia etiam illa, quae videbatur me non decoctorem tractare, putabat me esse decoctorem. Quare causa nun quis tuam bonam vitam prebere talibus hominibus? Quis ne dicere, non sum, non. Non sum ita. Non sum tam decoctor, possum esse decoctor, possum, quia non sum dives qui habet naues sum, adu? Se non curas est tibi. Humilis. Non curas pecuniam. Non curo pecuniam. Tum animum curas limonatinum. Homines me vocant magistrum, hoc est melius quam habere multum pecunia. Sunt homines qui me magistrum vocant. Ita magni momenti habes. Est pulcherrimum. Quid est magister, non è? Est pulcherrimum. Potes discipulos custodire. Discipulos iuare. Est magni momenti. Non nunquam male agam, quia scilicet, non sumus perfecti, non sumus infallibiles. Sed laesit meum animum praesertim legere hanc rem. Legere hanc rem laesit meum animum. Et haduc si cogito hanc rem tristior fio. Putasne nos. Velim prorsus. Id est. Eram crassiusculus. Non eram crassissimus. Non eram plane obesus. Sed eram crassior. Eram crassior. Eram affectus pustulis. Sicut solet fieri, non id est fieri solet tempore adolescentia.
Et ende factus sum ceadus. Mm? E factus sum ceadus. Et ultio prima erat illa. Quid ende feminae coeperunt curare me, coeperunt curare, o oh, Alexius, et ego, ego coipi eas male tractare. Mm-hmm. Ed ixi, ah, nunc est ita. Ita. Sed non est bono. Quando che expressionem habemus, non debes... Non est bono. Ita, non. Quando che expressionem habemus, non debes librum ex involucro judicare. Necessias tibi intus animo inspicere. Dicimus etiam, vestis non facit monacum. Mm. Well, barba non facit philosophum. Mm. Barba non facit philosophum. Ergo sic. Debemus hanc sententiam ponere supra vestimentum. Philosophum, no, barba non facit philosophum. Mm-hmm. Sed etiam iaretus habet similem conditionem, quia iaretus habuit maximas difficultates, et nunc volo nuntiare vobis, etiam ni scitis quisnam sit iaretus, iaretus ibit in Indiam hac aestate, qui studebit linguam uruduicam. Mirum. Uruduicae. Difficile est. In optima universitate leversatur ex paupere loco. Ex paupere loco. Est optimum. Ille memorat aliquantum me, quia ex difficultatibus maximis valebit fieri magister. Et magister vitae. tu est dende philosophus stricto sensu. Tu est de vera philosophus. Si potes eum juare per eus vita. Sum fautor humanitatis, id est placet mihi comitare animum humanum. Neque philosophiche tam multum. Volo prorsus practice videre gestus varios. Utilitarianus est. Et ergo, sic. Et ergo, sentium esse valde valde stultum. Sentium esse valde valde stultum. Quia habeo talia et tanta cogitamenta. Cogita. Ulcisci est vere aliquid sine meta. Memoriae non sunt opprimentae, sed non debes cotirie tales memorias vivere, sive considerare. Nesca. Et propter hoc mihi non erat in animo ire in Italia. Propter hoc non erat in animo quia nunc ubi recogito patria meam sentio ex acerbescere sensus priscos. Mm-hmm. Ex ardes. Tua mater potest te, civitatibus poderatis, visitare. Sic, aliquando, non dum potest, sed sic, aget. Mm-hmm. Sed etiam quia amice mi volo ire in Italiam, quia sunt multae res bonae, e si tantum pono mentem in pessimis fit malum, fit circulus vitiosus. Necessias tibi bonas memorias formare supra malas. Sunt multae memoriae mihi optimae ex tempore
ex annis non agesimi subi eram quinque annos natus. Mm-hmm. Ed ende escitur, est dogma, nonne? Mm-hmm. Anni non agesimi non abuerunt finem bis millesimo anno. Abuerunt finem anno bis millesimo quinto. Mm-hmm. Dicitur hoc, nonne? Dita. Quid mutavit, exempli gratia te, telepona, tele, sic, longi locutrula, sic, longi, cutella. Ita. Ergo sic, habeo optimas memorias de illo tempore, colo et loquor ex abundanti accordis mm-hmm. illo tempore. Discebas illo tempore citra? Non. Longe, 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 longe feris. Adia. Iam du, che dum factus, cum factus sum ceadus illo tempore. No, non sed iocor, ne non sum ceadus, sed sic. Yes. Si mansisse meo animo difficili, qui assum animo difficili, et etiam formis malis nunquam habuissem uxorem, qui assum iam difficilis animo, mm-hmm. valde difficilis animo, valde difficilis, non sum altus, hoc est aliu, dicendo, bene. Sum altus. Ego, non sum, ergo, incivitatibus foederatis etiam peius se habuis et fortasse, nesc. Fortasse. Itali sunt breviores, Itali sunt breviores, mediterranei sunt. Medicis. Hac nocte, novam peliculam de Wiro Vesper Giuliano spectavi, The Batman. Placebat mihi. Aportet tibi ilam periculam statim spectare. Nunc. Incipio nunc. Nunc. Potes. In venire ita. Erat pelicula optima. Quia nescio. Vir vesper Tyrianus habebat caligas atras gravesque semper per totam peliculam ambulabat pluebat nescio placebat multum mihi, bona pelicula est. Mihi in animo est spectare episodios pristinos simpsonianae familiae. Disney Plus. Est sunt ne in leak? Ibic, ita. Non habeo, sed possum. Potes alis loquis, etiam, in venire. Possum fortasse meum, comodo dicatur latine, account? Nescio nunc dicere. Rationem meam. Possumus dicere, docti homines dicunt ratio. Ego non sentior, sed dicamus rationem. Possum fortasse mem rationem mitere tibi. Oh, ut spectem peliculas de Sims. Dende potes omnes res quas specto videre. O omnia stultula. Sane sed bene est, sane. Etiam mea mater eadem ratione utitur. Potes omnes etiam omnes peliculas quas mea mater spectat. Quid est in Disney Plus? Quid monstratur? Sunt ne tantum propueris, anetiam pro... Ita propueris, plus minusue, habent multas priscas peliculas de
animaribus. Incantati o nonne? Incantati o nunc. Ita. Incanto. Incanto. Lupius Luca. Noster. Luca. Non ilam peliculam spectavi. Fortasse hac nocte. Spectavo. Est de pago italico, eschio. Non vidi. De Prevera? Sì, che est in Italia, ed est scaenificata est in Italia, et est negunescio, sed mihi narrau erunt disci pulimei, quia dicevant, sunt italici cut tu, magister. Non loquendum de Bruno. Lugius noster, pediculam. Mm-hmm. Ego audivi primum, latine, non dum audivi anglice. Non dum audivi anglice, audivi versionem Luci. Non totam rem tenio, quia non pediculam spectavi, scriget, sed fortasse alio die spectavo. Mm-hmm. Vita. Nunc amice mi tempus est mihi parare prandium. Bene est. Tibi gratias. Mm-hmm. Tibi gratias ago pro emissione, locuti sumus de rebus satis profundis, quia mm-hmm. profecti sumus hoc itere, profecti sum itinere, profecti sumus maci loquentes, et nunc loquimur tam serie, tam profundis. Est nuntium falsum, false advertising. Aha, est. Sed etiam quia est ut habere materie, est ut habere massam, et dende dare formam. Mm-hmm. Oipimus nescientes, quid nam faciendum esset. Estam dende intelleximus modum meliorem. Ita. Pede tempti possum. Fortasse post tres menses habebimus aliquid plane dissimile. Ita, nene fortasse argumentum habemus quod placiat autoribus nescio. Legere Cicerone, fortasse erit. Fortasse. Speculum Ciceronianitatis. Ita, volo epistula. The Overwatch. Volo epistulas Ciceronis, legere. Longo tempore opinc paucas epistolas legi, sed volo sedere ac sedule epistolas Ciceronis legere. Est consilium bonum, epistolae Ciceronis sunt opus quod legi attentissime et multum placuit. Quia aliae res, amici mei, carissimi, mihi philosophia movet aliquantum taedi dest. Deoficis. Deoficis. Deoficis, hic. Movet taedium mihi. Habeo, uno momento. Mm-hmm. Salve plurimum. Totum librum universitate legi. Deoficis. Taedium. Tu scolana et disputationes habent non nihil lepidum, etiam dum loquitur de litteris, sed sic de oratore me id est magnifique scripsit, non dicimus esse, dicimus tantum esse satistadiosum id est. Mm-hmm. Ita. Bene, amiche. Bene. In proximum. Gratias vobis ago omnibus, qui libenter verisimile affuistis. Ita. In proximum.